Cu jiɛn kä jɛn video mɛ. Min bä lat kä jɛn video mɛ dɔ̱ŋ dee ra duɔ̱ɔ̱r mi dee tëkdan kiɛ generation dan mɛ dee jɛ kɛn. Lia̱a̱ li̱w kɔn kɛ jɛ mɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn cɔal Nuääri. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö ci thil mat kä. Mat ci optional kä kɔn. Mat ɛ must. Mi go̱r kɔn banɛ thiek go̱r kɔn mat. Go̱r nɔ bi video mɛ bi jɛ thuk. Thil mat kä dan ɛŋu no̱o̱ŋ mɔ? Tëëkɛ ti ŋuan ti ca kɔn da̱a̱k kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuääri. Mi kui̱ci kɛ bä kɛ lat. Ala kɔn ca kɔn da̱a̱k kɛ ni tin kɔn ti la gua̱a̱r. Nɛy ti kɔn ti la kua̱r. Nɛy tin kɔn guic kɛ jɛn ɣöö dee kɛn community ni kiɛn dee kɛn kɛ mi̱eth thilɛ community ni ti kɔ̱kiɛn. Ca kɔn da̱a̱k kɛ kɛn. Ala Nuäär ti kɛn kɛ tɛɛri kam ni kɛn kä ro̱diɛn. La dhɔr ɛmɔ kɛn dhɔr ɛmɔ la kɛn ti kɛ tɛɛri koci na rɔ näk kɛ gua̱th mi bäär. Tɛr ɛmɔ jaathin. Nɛmɔ yɛrɛ mat Nuääri. Jakä Nuääri kɛ ɣöö bikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ny mi di̱i̱t. Ti kɔn kɛ dɛɛk mi di̱i̱t rɛydan kɔn Nuääri ɛn dɛɛk ɛmɔ ɛ lia̱a̱yidan ɛ can li̱w kɛ jɛ ni wal kam ni kɔn kɔn Nuääri ɛ jɛn mi pen kɔn mat cu mɛn ɛ tɛmɛ. Kɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ Nuääri a ŋi̱ethiɛn ca jɛ pi̱i̱th ɛ ni ti jiäk ti ten gua̱th mɔ ti yɔ̱ŋ kuani ti ca jɛ go̱r ni ɣöö dee Nuääri dee kɛ mat kiɛ dee kɛ ti kɛɛl. Nɛmɔ ca mi wal go̱r yɛn ɣöö bia wake up, go̱r jɛ ɛn ɣöö bia rɔ̱dun jiɛc, bia wɛŋkun bia kɛ nyɔk kɛ mi lɛp jɛn kɛ. Kɔn ca ri̱wdan ti ŋuan ca kɛ manipulated. La political manipulation. Yar kɛ na kiɛ da̱a̱k kɛ na kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dhɔran banɛ jɛ la̱t. Ŋak mɔ mi wee kuäärä bɛ wä mi̱eth ni ji̱ dhuaariɛn tuɔk ni rɛy lueek kuuthni. Cɛ wä ni rɛy kumɛ kä tuɔk ni rɛy dho̱ri. Wee kä thuk duëli. Nɛ mɛn tämɛ jɛn ɛ nɛ kɔn ɛ jɛn tactic ɛ kual use ɛn tämɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt kɛ bär tin kɔn nak kɛ kɔn i̱ ciaŋ kä ci kɔn nɛn ŋotdɛ kɛ kɔn ciöör. Rɛy ti ŋuan ti nɛn kɔn kɛ. Ala kɔn ti lack of good leadership. Thilɛ jɛ ram mi dee a kuäär mi gɔaa mi dee na dee kɛ mat. Mi ci raan wä dee ra kuäär mi gɔaa yɔ ba ju lat jɔɔr. Nɛ ti kɛn ti kɔn na kɔn mëëdan ram mi cɔɔdɛ lot. Bi gɛm bɛ wä tuɔɔk kɛ ta̱a̱ kɔ ci na rɔ in näk ni dee wi̱ni. Bɛ wä ɛmɛn rɛy ciɛn kɔn nɛmɔ. Jakɛ kɔn kɔ bi kɔn thil luɔt kä duɔ̱ɔ̱r tin kɔn nak kɔn kɛ cäŋ dɛɛr. Ji̱n mi guiy jɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ gɛr kä ruaadu. Ɛ kac ɛn ɛmɔ mi guiy jɛn ɣöö ji̱n bi gɛr dhɔrun. Päl dhɔr dɔ̱diɛn ɛmɔ gua̱n tɛɛr wee ben run. Ci gua̱n tɛɛr ni kɔn ɛn tämɛ. Cɛ bi jac ni dhɔr mɔ kä ruaadɛ bɛ kɔn diaal bɛ kɔn jac. Wi̱cɛ wi̱i̱ a gui̱c jɛn ɣöö ji̱n bi ko̱r bi tɛr kä ruaadu. Ci dee muɔɔr ɛmɔ nyi muɔɔr ɛmɔ ci jɛ cɔl thi̱n. Kɛ lo̱kdu kɛ dɔ̱ŋ run dɔ̱ŋ bɛ wi̱i̱ a kuäär kɛ ba nhɔk ni jɛ. Ŋäthɛ ni ɣöö näk ni Nuäär community, näk ni Nuäär nation. Ɛn nɛy ti kɔn la Nuäär go̱r jɛ ɛn kɛ dee yɛ run jiɛc. Yɛ run jiɛc rɛy ni̱n dan tin thi̱n. Division ɛmɛ kiɛ dɛɛk ɛmɛ tuɔɔk ni dee wi̱i̱ ni kɔn kɛ näk dan ci na ri näk jɛ. Mɛn jal bɛ rɛy community kä dan tin lat kɛ. Tëëkɛ tɛɛr ti ŋuan guäth kua̱a̱ni guäth in kɔn mi na thi̱n tɛr ja thi̱n. La liŋ ni ɣöö ji̱ dhuaar mɔ kui̱c kɛn ŋuak. Ji̱ dhuaar mɔ kɛ nɛy ti jiäk. Ji̱ dhuaar mɔ leny kɔn kɛ gɔ̱a̱r. Ji̱ dhuaar mɔ kɛ nɛy ti can. Ji̱ dhuaar mɔ ni kɛn kɛ cop. Bi Nuäär bɛ kulɛ wä nhiam di. Generation nan cɛ jiääk. Math kɛnɛ kɔaŋ kɛnɛ taap thil mi gɔaa mi lät kɛnɛ. Tɛr kɛnɛ ko̱ri ti da̱k kɛ dho̱r duŋ mat ko̱r dan ci kɛ Nuäär waya mi la kɛn ko̱r tɛɛrɛ kɛ lɔc kɛl derɛ gɔaa lo̱ŋ. Tok kɔn ni rɛkni wuni dee wi̱i̱ni dhɔran mɛ derɛ gɔaa derɛ kɔc kɛɛliw. Di dhɔran derɛ tek kɛ mal di ciɛ nan kɔn Nuäär dee lia̱a̱ derɛ ŋuɔk. Duundɛ mi wä kɔn ŋot kä ɣöö ɛ ca ni näk kɛ ji̱ dhuaar ɛmɛ. Lat kɛn ɣöö ti na kɛ cɔw. Nɛmɔ cɛ kɔn bi naŋ. Bɛ näk ni puɔ̱ny dhuaaran kä ruaadɛ thil gua̱a̱m banɛ wä thi̱n kɔn i̱ kɔn i̱ cual Nuäär banɛ cu thil luɔt. Nɛmɛ go̱o̱ri jɛn ɛn ɣöö dee kɔn tekɛ mi dee kɔn ɛ la̱t. Mi näk kɔn ɛlɔ̱ŋ tribal and clan division ɛ jɛn daanɔ näk kɔn kɔn Nuääri. Mi näk kɔn ɛlɔ̱ŋ a political manipulation kɔn i̱ kɔn i̱ cual kɛ Nuääri. Mi näk kɔn ɛlɔ̱ŋ a lack of strong unified leadership. Gua̱a̱th mɔ ci kɔn kuäär ci kɔn luth. Mɛn kuäär bä cɛ yɛ bi lɛ luɔth bä. Bɛ ti jiäk bɛ kɛ cu nööŋ bä gua̱a̱th dan ɛ tëë ruec. Kɛ ɣöö jɛn jälɛ kɛ ŋi̱eth mi ca yar kiɛ ca tuɔɔk a ji̱ dhuaar yɛn ɛn ɣöö län ɛ gaatdikä. Kɛ ɣöö run ji̱n ba ji̱ woc bɛ raat yɛn bɛ lɛ wä thi̱n. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ cäŋ ruac ji̱n yɛn ɛ kuäär bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n liɛpɛ ta̱a̱mdun, liɛpɛ gua̱a̱dun. Kɛ ɣöö yɛn kuäär ɛmɛ ci permanent, cɛn bia kuäär ɛmɛn cäŋ kɛl. Kui̱c ɛmɛndan ɛ wëë thi̱n ba yɛ ɛmɛndan ɛ ca ka̱m ɛ Kuoth Nhial ni ɣöö bɛ lät kä Nuäärɛ. Jɛ duɔ̱ɔ̱p dan cuc kɛ kɔn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Generation dan derɛ tëk mi ti kɔn kɛ mat. Ji̱n mi wi̱i̱ nyi̱r kɛnɛ til wi̱i̱ kä woc kɛ cieŋ Nuäär dɔ̱diɛn, jɛn cäŋ dan bi dhɔran bɛ gɔaa. But mi wi̱i̱ ŋot kä ɣöö lar jɛn ɣöö nɛy tɔ̱ kui̱c kɛn ŋuak, nɛy tɔ̱ thilɛ kɛ gɔ̱a̱r, nɛy tɔ̱ kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Nɛmɔ bɛ na lɛli, bɛ na bɛ kɛ yar. Dee ŋuɛn ɣöö derɛ advocate kiɛ derɛ jɔw rɛ kap nhial kä ɣöö lar jɛn ɣöö di kɔaŋ jiäkɛ, tap jiäkɛ kä ɣöö kɛn tin kɔn tin yar kɛ Nuäärɛ. Derɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi lat jɛn ɔnɔ thilɛ dɛɛk, ci lat ni dɛɛk, lat ni mi jiäk mi yar kɛ do̱r. Kɔn canɛ go̱r nɔ banɛ tɛɛri banɛ kɛ päl. Lia̱a̱ yɛ ci tuɔɔk ni wal cɛ wee wä kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Cɛ dee lɛ ŋot thi̱n cuɔ̱p mɛn tämɛ. Ɛn ɣöö bi kɔn ɛ wi̱i̱ a team ɛ mi ci wee wä. Wa nɛnɛ mi ci wä panɛ wa cɛ wä ku focus kä walɛ. Kɛ ɣöö run kui̱ci jɛ mɛn dan bi tuɔɔk thi̱n. Jakni cäŋ walɛ kä cäŋ mi gɔaa kä cäŋ ɣöö run. Cäŋ ɣöö run mi cɛ lɛ wä ben bi lɛ jakä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ banɛ tɛr kiɛ banɛ mat banɛ jɛ nööŋ kɛ jɛ. Tɛr banɛ jɛ woc bi kɔn mat bi kɔn nööŋ. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dɛr wä kä nɛy diaal kɔn ti la Nuääri, ti gaat Nuääri, tin ca lo̱cdiɛn pat kä ɣöö Nuäär a cuŋ kɛɛl kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl.